Kardom nili Samson tenon lapen non nili ladak akai Jivon inti alangli Kingswood Music Studio long na Hongrisi nili toma channel pen 260 Life part 458 mate labang so chiu chipura long nili alangli dung na pati bok lo lapen non alangli pen arsikrung alam lapen hit hang alatu junong si alangli texer ko pensi dak na hongri lo asa alangli pen ethetini alam chiu chipura pansi nili alang lo hongri lo asa pransi nili tuma channel hin pen alangli pan kardom pijelo alangli ke phateng men ke bang kono pot asa non dam tu pilo na akai Jivon inti alangli pransi music tu alam he hit ke theng ke rot alam the dam dia prang si alangli bele lamar jupona alangli kaya lamu mate alangli biography apatha lasi konat si alangli amhang ke thek ma lapen ke charli konat ma lapen college level lapen la sopi tangde la alangli music kana tu konat si ke charli damma ma konat si kolo adim si amen ka che thap damma alangli bele non lam thia jupona non alangli pansni ya por bilo Teaching schooling apa yang salpi salpura nili po ke don abelo same alang limen ke horan inti apa nili payment ke Emily Hansipi nili ke alang tum asomar bangkiap tu bangkiap bang ke nili number 3 number 6 cap abang nili school bilun cheng ke Mount Calvary English School adapen ningkan hini bab Charlie Matsi api LKG pen bagi apa nili Union Christian English School narong tiang abang si Charlie dulu adapen patang si metric angdeng tajepun dulu lalu metric tangdet pen api ke nili Patkai Christian College Nagaland nalong si Charlie dulu adapen dak Charlie un husi nili music stamit subject ini tu, dan so ke higher secondary tangdet dan graduation of bangkit aku dah di government college, Assam University anda, dan saya aku graduation petang. So music of bangkit, muan sih tentu. Ta kero pilo alasi alangli Charlie aku tak lapen sapi sarpuratum aku tak kami alangli thang komno alasi alangli pan ni jurus le thono lapen non bangke labangso music along mate labangso kithip ke theng ke rot kardeng along kopusi nangli ongdung karbi dum ta thebo tema ta nangli ason som lason akang tu yang deng kili dun bange sini ngalong lam lasi kopuson si nangli labangso ang deng long chipilun lo music na thoba Nili bihek ben sama interest do music lagu Charlie pun lo Rotcheng bangke nili non alang le cheboy tanglo tema sama Bharat tu alang le sinil panda gitar ke Rotcheng nang thano chord ke ADE la son thomen ADE la son thomen se penanga na lunge roti lo so pi la pu Charlie ada ke chok che busi aku ita ko igatleng Stephen Suninti alang sama penanga na chord nang ratut lo so pi nili interest nang thelong se Milton terang putu alang senior pan music notation reading bang pan so pi alang senior pan yang encourage lo madapen nangan susah kang tu yang deng dia lang te non ke Charlie damji pan ke nang lipat kai college mo ke Charlie dulu kata music tu masih nak si admission jan so pi lapu si exam happy bom lo lapen ada la first year class 11 atum phage patkai guitar ensemble bodo batu phage la first year tum phage ponpe sta nelilong pede project talent nang theklong tai bone ala sar bang neli hostel longan bang si ensemble lo along nang join minute to nang ha so pi ako choral lun ata choir kan hala bang yang deng tu musar bang lo choral basiku so da audition of bang neli misun da thelo pulun neli bang capture bang joy Masa audition ni bang kodoh ni dah masih lah so office ni di bang nama masa akan request tu masih nang audition nang ni direct nang join ni you are so talented
ada American video Margaret Shisha nanalang ni Pertiben Chiwaya to adapta principal pisoma to alang ni seminal pananing na tao the theory laban practical na ta Sanap dun bom, ang tanong. tanong laban lepan bright student sinen ko si halasot ke lasang bong medali inut lopon na ba tumang bong wa high secondary level ke first ko nila guitar ensemble ke long Akhirnya pilo lah sinon adun sudah putih na labang ke non karbi ang long pen ang tan karbi ang long pen ban nordis pen ang tan lapuson kitip kiteng dun doloma lapen ason lapuson kecepati dun along lapuson kilong dun isi hedi nong itami long pon bo kulo tang isi rat pan pachini dia sonte rat tum chini dia Ini dulu 2010 aningkan first Samsung Singing Tea Excellence Award pula Karbi Youth Festival of Kepaman 2010 aningkan. Lalu nilipan kami la organizing committee atum nangi waikon nilipan la awards kami nakipon lo la hello pine bangke 2010 aningkan 36 apong gudlo Kewaya 36 apong kepaman lapen hadak rota rotuna sabi itum Karbi itum malong ke musican chini wede masih recognitions bang kom hai lapen kaci bang da komsom sini di kolong lapen biheko ini Nagaland na pansi represent dun non international level along sa menin Karbi along ke abiden masih Nagaland along the dudun shop Nagaland Classical Guitar Society dulu wala data nili secretary mandun na so pi la data nili represent si Calcutta International Classical Guitar Competitions and Festival dulu na pirkaya dangun itong la guitar kero teknay na itong lang po nang compete dun po ba guitar instruments high sa may one po dapat display po koson ador pan koson ko pia guitar skime lahay chi discuss lason festival workshop tayo ito la si lapen Shillong along Northeast India ke penang habar kin nili na po perform na Nagaland along sa may nili penang tour kuri solo sa may kuri lapen ensemble along group along sa may nili penang tour kuri Ite nono bangke Karbi ang long kan antan na dam lo lar da alam lo kita pen Karbi Youth Festival along kami isi awards kami nali panang piyo ini harong alam lo ke nasi non rata pan nangli kacinia teng pe music po hormu nangli kacini nangli idea kupi kamat hadam pensi pada munir tu ma apan joy kiben ipachini tekji so music pu a meaning are low alam theputak nang thang tekji ma music punili kachini da mateng ke isi ining kan samdo kerot penedi asi ladake nang ledum emethang feelings setame express ilong kamathadam ninga kamathadam alam asi ladak masang sipulo music is someone's joy. Music is someone's comfort. Music is someone's excitement. And music is someone's expression. Music is someone's connection. Itu cicing ni apa itu biasa sampai bucikannya kilo. Music kan. Cepoi dat pola so music is someone's sanctuary. Music is someone's escape. Music is someone's life. Music is someone's important something. Okay, music is overall music is something which is pleasing to our ears. Oh, labang kenang solo nili on na so explanation pada la sunang thanbang painting lucu de. Ini tu isi mungkin tu kan la kero kitip tame keteng tame kero tame garden tame di. Isi labang ke ini ngadu alam thea putat itu cetan ini kosong kosong dari. Tapi isi bangke inu pan isi comfort pute ke pareng ni inu arjulong lo tem ni tu
ining tarong dadi music alam theta kasi ningarong piglo so putak ni ka sini kita tahu tema music bu alam the bange kapre alam ni tamil lang so tame thi hek pe na bang ni lita wan chini ule de kasi non bang ke aho alam lo ki tame ke theng tame ki but tame kadeng tame jume sen bulo tang te lage inno long se definitely tum da ko di inno long se da ko la ben inno long se itum ininga lo ko kasi kero pilo so music alam the ko angkur alam nangli bani chini the ko pot ka be long rat dual pan tame nili ngali pan puthot ngali pan chulo kasi non dam to kilo na ile tum nangli pan non nili na tu po labangso kingswood ko ke labangso angkur mate hadak ke plan chinga din ke lage ini ke London ku sini di ke thek long Trinity College ma ke la sinon lada la so Kingswood bolong bang kosong sinangi la kosong kacip hodam ba kosong sila dapat connection ma ke dolo connectivity ba kosong sila ko connections ke la pulo neli mitang mata Trinity College London na exam na pass lo guitar dia कोई गिटार ना वेस्टर्न क्लासिकल गिटार ऐसे अभी निमित्तांग टेक बोंगे चौक से दाजी निमित्तांग आखाई तुम समय टेक दोनों जी वो इसी कमाथा के दो पेन जॉब से नेली जुंग समय बोरी कोंडो जे इतुम कर दिया खाई तुम दापा खान दोनों जी केचारी लो के टेक दैट la puchat kali devon semenon nomadin ke extra curricular activities dan akan so la si nilita matha penang matha la si ni high school mating utante kalau so hem along se la ko ni home tuition so se ni ang cheng kon se so mar bang ni bang som nang choju ma si ni hem se ni la ku bang cheng kon bo ma si utan bom ma se aphi bang ke akhirnya nggak tekon bom lo masih nilita ko cari bom lo ku bom tadi bom masih itu mah karya kayak itu ansur di apa kan dulu lagi lah kan abang so international level itu district level totally ba state level ba national level kali international level anda itu mulai nanti ku mata tu sih jadi abang so studio asap us meeting ku lo masih ledakan penang somarun non nang cirap nang situ dulu kecari bentang lo, semua proses masih nilithan jongjung dak thana net pen, alam tu dak kecari ale thana pitek table tu lagi mulo beda je, masih nilai la Trinity College London pen Associated Board of Royal School of Music ABRS sample in short, latung pen representative tu, latung area wise representative tu, latung pen coaching teacher tansi, latung pen si collaborate si non exams kado, wenda syllabus kado, wenda latung mandar dan si kontak mo. Si examiners kado, wenda Hong Kong silang ji, London kado, pen marks distributions kado, wenda latung si assessment akam kilang kado, mo certificates jame international mo London dan silang logo. Laso certificates a value ke non itu dak jongjong di pure plan panchat la bugale lo bakar biang longa ardo panchat la bugale itu lagi all India anywhere in the world dam busme la certificate le do bolte admission ke long ko higher studies phanda bolte ke long joy ke ati ma hol dapat si itu mas skill level bang ke chin recognition la kalam asi la hai ka do ke matha dan si ni la Kingswood Music Studio ko da di pu along mena ke bori ka sila non sab sub samir ching ku pon then parents and students are very cooperative. Betul tahun yang cari tu sampai aning happy big. Asal ni letak tekan ke alam tu pan mesin nak kita ponji pansi lepas tu towards sampai kita kelang ponji pansi bori pon. So nak taksi debokhat di makul pen sampai jadi teacher itu bahini ke banji apan plan tu apan non violin section ke lalu makul pansi bangsa apan tu. And then lada kabang rat tungta chinginan ko dia posi kitip ke thek garde ko kota ke tu music long di lasi laso along abang kupipi asonamu si lada nang tung than bom lada specially nang di studio long bang kupipi kososo ahor musi lada dak na admission do no te osomar tum ke Charlie pon loko awar sai na
non ama ke cheng si ke ne guitar me la so phi pe jo parents tum pe po tum na ju lo guitar pe na ba re ke than thema ma se ni piano introduce lo piano bang da students do high so se thai ko so phi ko akenan do chen na se ko violin da than thema ko violin da tuning ba se introduce se non ke cheng ko ke ne department is sile same ne department on ba kang puji ba si se kon bom non ko department ke thom do lo non mat ke do ke guitar ke cheng silo piano violin ba non sonia bang ke drum zala la pen voice ke la lun kiluna pan ne mai tum karbi asuma tum ta ba karbi akhi tum ta kilun na aning hamo kala sila 5 la son po department ke non ang mo ben son thom ke playing lo sila non son ni bang do la ke playing ke pan se training rilo na tum sabe nang cherap dun bo ke je la pen la da non son la nang li non ke than bom non present di ke than bom la so apan ke iltum arrange lo alam pen ko pc pu ko la man ke non son for example western music usi ko mama ko pc pu ko la son non tum basically ke ne tum western music usi mane ki pu ko bale western music sinil tum ke than bom the indian classical ba ke ne tum long teacher da be ma sinum ba ke emphasize no da atiman neli me thang da western music ke chari per se background se bang ma se akhiro pilo normal itu bom lang ke lage som thom lo ke chengsi lage guitar pulo kum etum guitar la so pi sony made nomor ini bang ke lain lo piano pulo de la theng guitar ma the apen som thom ke pleng mate ke chok bang ke lain lo violin pulo tang de hala adar apu di muchot gitar dum ke do bang no ta violin lo asi non mat present bang ke som thom se lang li pen than pon chat lo par so studio bang ke sana lang ni next bang ke prabjin pen drum ta me introduce on po ba bi pon po se lang li pen me non lam the bang pon lo si la ke mi pikalam lo atema ke chali anu tinda kapre se chali kan to de ajak to mang ke drum ke theng kan tum da do ajak to mang ke guitar puji ajak tum ke guitar tum te violin puji to violin ku kali ke piano okay for example ne di bang ke piano bang hing hang pick ka the same ke chali ni hang pick piano bang masih mo por me to send pro dante nili dame na dak se admission po si pachini lo rato mandame ni asi chali dum na problem ko ende nali kupini matha sondo ma music ke chali long ke ong dung ke matha thai saro pot e chali dum ha he pula son ka thera pa do pot thegi ba ene ke nang me da pot chali thekira ta hai ba muni to pini na ku de ji pu son ka matha do ko ta hai ji me ne ka prek dum ke asila so pu thak nali kupilo puji age limit la son doma nangli kacanya teng kita nangli kacanya teng ke age limit ke ave sa osmar ateman no ke child prodigy da youtube long pena thegong ji osmar behave pen da ekdom kerot kam ge the ni kan ge thom ata kan clear ta pen sme ekdom expert do se alam thektam no pen pene tam no de jum osmar han ta enroll da no de when akithian bang lage ke chali age bar avelo te professionally chali ji pusta sab apatara do ko the mahala pan ge iri kan pe do ko te ma especially for guitar pe ni tang ke la iri setara se eni la pu chords apan simple le thang la pu relax apan chord lun simple alun kirot pen ji pan ko te la bang ge chali me non nilong ta do employee to da do ajha do सब maximum के students atum se yo student tum ni ngela da nili nali fan thot kar jugang tum bang kan lo bor ilu pulo tam de lo long income thek long nothing is impossible palam da ko ko bor ilu te ata de ko tam me unji ma nangli kama tha da ting ko te bor I pulte
Kiunia son Kiu nia song ge thang na ta be Ah. Teman neli thek dong le students penang do thek tepin atum da do apen dimapura long mat lo inu da ge ame thang si music school a director do sarda sarolo Philippines tarinkan for do da me lo da music chari guitar si chari he's very interested into guitar Guitar, yes. masida ame thang din che banglo music school ng chengpulo le phansi na hang lo basi han da than pi do nang kan tro kan ba than dun so phi alam ta ni lo ba class and da se ke exam da ni than bom se la exam pi do no grade 3 as go what was most challenging part ke ya ta I me tha kan artha kyong tum han ke than na ge sa ko problem do ke do che the ones that me Ini hang itu perlu tante. in one way it's an opportunity Kalan. saru tum hana ke tham tulo Kalan. but then alang li ku gela po lo nel pan personally exam pdf pen nel pan nang chingki la po lo nel Philippines ke do una ho guitar chali lo a guitar tek bi seda ke than ke nang sonan gen nang chu purun de ko se nang comments nang pi nel pan se nel ta chi hop ada ning ta rong Ton te nong next dan dam tu kilo lang and then nili ka chinia teng nili ke music na tu ke expert ka lista in ke hang u. Setame itum a society long non karbiang long a context ini endam po. Ile tum osumar da music aning hang u tum da do ba saru tum da do ata dum mucho da tum da do di. Nasi ong dung atum bangke kitip piteng kitcheng aku ke gitar ta mero po la pen kitip piteng na tu sta teksa tum do sita ki juda bangke kopine ala tu non ala poson owe ki mi tum along isia ke no hormu nang do kopti la no ning du dam lam bangke la ke la hello kitip piteng ana tu kitcheng ko ke mepik po ki juda bangke la son iding sa son ana tu dam su ji drugs ko pine ke chupe na pot hexer ta me la song ni ka grade nai ko anma ka lu du nang ji ko so level long ma state level ma national level ma international level ma hala bang so a stage long hala bang so kele du nang ji adim long anma ke le dum de ti ong dum tum karbi ke the gi ding tum puna ko ko ke the ke tum hala dak se akaya bang ji ke dam ju di che pan ho de ti especially la nang ni drugs ke chu tum phan ba kitip ke theng tumang mong dame drugs ke tum ba do ta the ka posi nang li hin pen kopi suggestion tum pate pi pun tum karbi ove ki me to phan la so ko tha ka drugs sa ta itum karbiak society ba khai tum ke ba karbiang long along amat ke tum lason music ke charli ji pan same tum dima be ai si bang ke latalo somnia bang ke tum formally ke charli ji pan dai ning ke hang ta ka be dat ko ta hai ko putte nearby ba India de rang bong ado same tum music ke charli pan ke du kali la so bang kali mane nili ke thek dam long abang ke so ko kitip ke theng hai chali bom atum de ba interested atum rod bom ti lo non sta la tum ba ke di hala drugs na tudam ti la sikul hai la sikula ma sangala discipline bang chiching ni dalo ama sangala tum penangan itum karbiak ke ba talent ke do pik pik lo setame hala atowar chini dun de ma situm ebengan dun po ke drugs ke chu na pangching la dapat senge tum atowar tum kile nang jia ang dengan tali dun de po drugs ke chu pene ke tum towar chepang go po isia a level do ko stagnant do ko jing thu ne da so ne da ke tum junju la ke le bek nang jia ang dengan ke tum le da mun de po dapat senge tum ke me thama skill le do ba talent le do so we misuse po ngala so misuse po ke tum apike drugs na addiction bang ji po ke apike ke chali na ta pom pom po interest na nga be pom po last bang ke addict na se chiplang lo so na so ko tha ove ki mi do man na le ke thang to si strong message le retire bian tu ipigang tu mela ke than gang tu mela polo ne ke chinya tengke
music itum kian pen emetang upon life discipline ta chen lo. No. It disciplines one's personality and then it builds one personality also. The music can pen. Sometimes music le itum chali ba en lo bote subject son. Itum dag itum hai than lo. Itum pan anxiety same itum pan reduce namkuri. La pen same blood pressure pen same itum pan penangan ke nang pamimun. So tak kasi ning oi ning du pen same ba itum pan penang an ke itum pan comfort nang piun. Apen itum aju megjang tek thelo son da do da hai. Same music da hai rot do te itum pan sound sleep da itum pan pi. Asi lapen mood mental alertness lapen memory na same itum pan improvement na pichu. Music yan pen neli penang karbiak hai tuhan kece thanji ningkang kala polo. Itum atomar kachini ne pen jok se music yan bolte penang parents ba sarpi sarbura tum stame discouragement ason ame thang sumar thanji paklang do. Music yan pen ke pilo ale ke longji ba pilo ke longji nang kwan se upgrade dun po pula son da do. Ong dong ma parents tum ma music yan pen ke kopisi income long po penang do. Same itum lason lo itum jok si taxer lo bolte ba certificate holder lo bolte non ke tum karbiak hai tum ke thek pik lo te ma ni par ke thek tum ta do seta certificate ka vidya joine si non itum ke akhelo ke dami phan same sumkhun recognize ban hala affect tum da recognize ke lo recognition non institutions lo pen long le than jip same penekal dala eligible ke dala as it formally Charlie pen certificate saja palong dun polite itu kering ya war saja tu. Lason thas si nili pan same ala pen ladak isi nili ambong nak jog dun cokan dak po. Ala si ong dun atom bagi lalo. Mo pen nang lagi puke point lo nili tanang kar juga polo la solam te bagi. La most likely mane ong dun parents apia potom bagi nang li music na Charlie pen ko pila li long dun number 1. Lagi dulu smart na ni hands tame parents tu bangke langsung si kamat hatu tu, lasi non bangke iltum karbiang long a konteks lihat uthot itum lang nam sunan aku tadi, atima thana links dari iltum ke metang det alam tiba aku taksi itum kai ta celang nangkok jadi, lasi la solong iltum scope jadi, angtan litum lidang ini dia sudah iltum karbiang long by iltum notice, to itum non notice apa litum lang nam sunan di. Northeast India, lapuna tule tum lang nam chona. Lagi tek pen, opine mupen pulo sources kabe kota discourage do kau kilo, discouragement do kau kilo. Lasi laso tang de lo pulo tang de, for example, non nangli pansidan tu sudah po experience ke long pen, konat nane muni de tum la poson nang ke hang dak nang rotha, ladak dim long la son sona program do, ne nang pan la son la puan nang tipo, la poson la son do do. For example non uwe kimi tum tang de lo pulo tang de memang ke long de tadi, lasi la son scope do jima. do ate non ke live music career tu maning hangu non generation sabang ke Live concert. lalo ham small party penele do pasme live music mane kerot bang son audio player pen kerot music kali mat hai non son live la son Live, okay. lasi lata mupen nalika jo alam thenang thak tu po a scope ke do itum nyong si talent use pameka tante sonto sinili panda Yamaha company tum same nang hang lo Labang konat arat tu pen bang boleh. dapur labang India pen labang mama. India nang Guwahati long kan Guwahati. Yamaha company long ta nang hang model pan tum company long nang kan employ ji pan jar ana nile susut ke dam de jalo dapen sonto si northeast sang bong same nil pan penang northeast state sang bong nang hang lo Meghalaya nang hang lo dapen Mizoram da opportunities nang pilo sa Mizoram ke ni dam de dal helo thoma Meghalaya lo mage dam lo masi thik karbi pen khasi clash do masi Guwahati dam ko return che bang tujile ni Lamong le dalo. lamong le dalo son thosi Surat Gujarat da long same nang hang lo same hoda bang ke heaven helo thong masi ni bang
dam tu dia boy on dia kedam ke orang pan kesiksa ko siksa ko ko se hedo thong masin ni dam dia se la son ton ben kirat pe negen moban nang ni person recently January chiklo 200 years celebrating 200 years of Assam tea. It's a corporate event. La hai lo ka nang hang lo la perform lo la pen Nagaland Chief Minister Nefurio along sa minili alang pan concert video long lo la pen in and around Nagaland sa may penang tour kuri video la Nagaland Classical Guitar Society ko men manili resource ko bangke General Secretary Club non magneli di kuchurang di masih dua beda lah ya magneli nasi parents itu misalnya kacung music lah pohon neli music cari pen kan alih dari dia juga mata nangnya itu formally le aja le cari pulote ada sonat tad music lah pucuk kali aja dah hina sampai itu formally cari pakai kalau te ठीक है चुलोंग जी नॉन इतुम के डॉक्टर्स तो इंजीनियर्स तो पेने लाहे से बेसिक प्रेफरेंस पे सर म्यूजिक अच्छा लिखते नॉन के कॉलेज लोग तो म्यूजिक का सब्जेक्ट हो बट हो इंडिया का बाहर ले दाम जी पर समय you have the opportunity एक्लेम दमी येบอกहै we have Nagaland non college हिनी दो get home दो music college लास्ट तो concerts peneta itu kan anytime tobareng to kero pilo lapon nili kaita mathathe nang ni lapon anding lidun etlo bang ke sedame ar bluetooth pilo di asoni tom kar darbiang hom pala person kele dun rokela ke lam solam kali nasila so aku thak non isi nang paneli kecuning di kantung manggalan no non itum ove kimi especially karbiang long ove kimi tong pandang di pi puintung laso putar music putar nasi ajak akan alam le klem dam bersama itum mangvet klemvet lo polite itum unji dan unvekji seta itum with full dedication you have to give time apoda chipina ko dan itu mang tamang bela ando bolete nang liku pisi ke cepaman jima mo nang likaya lo la long ko la pen la da la thesi ni li puthot kachini kang tung ba rata pan nang ni pada patang toy bang kelan do non son music ke itum porki mole lang namlo pulotang te ha recho akai ho dalam mole itum cethanam da kithi ke te music pohon mu ke du nili ke thek long ten ke history na poi na kapre alu thui long nei tu ming cha bam sujane iltum thek long ji royal court recho ke do thai palace long pini ni anda music ke hala so te na du lasi importance bang la hello non ni ke chinya teng pulotang te lasi mopen isi question bang la hello ni na garju jong si muni tum busy nahi di muni da life long ke chipa busy nahi la pudokur kite nahi nili chinya teng pulotang te lasi labang so dokur lo pulotang te muni tum amai long tame kehin no ke claim phan matha bang cheng ko de an idle mind is a devil workshop walam thidai tum por hilong long lo ho si long lasi jong si muni tum busy de kote moya jong nili na du thule tholi lo long tame si drugs kupini ben kichu tap pen muni tum kupini to ke claim tap pen hor ki jom tap pen jong si la chipi jog ji pulotang te la high music na tu jong si engage that lo pulotang te hal hai bang tum ana tu ben panung pen chitere kunjima kahino an asai suppose non for example open nili gulo tablet ki chota patum ala pen hor ki junta patum di apor ne ados ni suni apor ki chipitam tha patum de nasi la hai jong si music na thu la ko apor chipida dote hala hai pen itum ke job long jima nearly put tip ke unne ji the drugs ke chopen iri ko ji ko bangke
Sedang cepat busy lo te ko ba cepat busy lo. Tangde muni dokur lo ke putai ini la pudor pulo tangde di muni tum hai thang asai ta kan munde jata chali dunde la pu megjang po chok po do po pulo tangde isi muni tum han hala brain system he di develop le jima ko sene mata da Brain bagi develop le dat plus me thang cepat busy putai asa po penang ke safe ji. safe di la so Sedang kecutan atum pandan ke labang sungcet di. sungcet si la Sedang non kecucelan. Tin sa dum mane la so atawar non magumangram da bog pan mage sinon bele properly trained pulate la tamage they will be on the safer side. Ado bhai pa job dun je. okay Seta me already alang sunong sun eda physike ban thuda je bangala bang su. Lalu si akhirnya pilon kelandak pen nangli apa son kita tega pot nili tabut pen mata ta laso kita om tu matum sports na tuta dunde patfu na ta dun dute music na ta interest awe lun gilu na ta interest awe puhem lu po jui po kini po ake no nasi activities nasi klem mu thurong di laso kita nili kita gong teng sinal kana kar di si non nangli pen lar tu mu chot lo jong si ke chuchela atum non opran mesia atum lason locha di bom tum tame lason pulo tangte hala cipa busy da lote nesai dolang bani lason kecali dang lang pulo la puson do ben involved dun lote la mangke definitely ake no ben dum cipe job umpo ola choro lo nani nani pan bani li pan la dak pen kita lang tung la pen non puson nam thupit na labang kenang ya keman tak senili non arju po tasi Kingswood Music and Studio laso putak administrator no nang si kilang cari katuk tapi anta nang pen no posi kibang jilang AOV pan ba lapang so Kingswood pen kemandam upilo molada ko sumardo pan train pemi po outside mate like hek tumu choje pan ang tan na me na posong kecari awar side apan pide kamat kadoma like nonton Korea kita tentang ani tangge nili nanti tong dunno no Korea pen sih kawan music teacher bangke pianis bangke aduh so ninga rong piglo mata nanti tong dunno masih lah son tak non ke banjilang ani tame la poson osomar to mata aning ki kirung kon tuje pan la pen anso se akang tu yang deng kipali dunjia pan la poson pile kamat planning doma Nili labang so studio music studio kampu ke nili commercial purpose apan kali nili dapen tak kicu cepati menci mana boleh sampai I have a dream nili oh so putak nali ke mandam baik tu osomar dokan kiman kadam nasi so jadi I have a dream ada laso studio kampu kan karya kai dia tak boleh bakal yang long doan ada tu sampai dapat benang cali dulu ko ada cali benang tu mu tapi tangga kai sampai kejoy ke doji sa normal adina kai ke sapri long way ji lah kuci kuci bunde sampai ladai si kerap dulu ko mana job oriented asal lah mana le na Hawk Institute on the Tang de Same Tang Ham Tot Pen, Nang the studios the Chingpun, then that income source Clamun, then a copy my job on the party. La osomar tumpan hai aning ki pirung tuje pan la pen na pia po parents tumpan da me nonson ke damtang osomar la dak nang li khan mo osomar tumpan bangge Korea pen sigwan no South Korea pen sigewang lo piani sebang ining sampilo ro taro tektik la selason dak tak non kirang jinang nang li khan bom student tum phan me mo awar sai me lo te ang tan la puson awar sai connection ko pini kecali dam phan me tang kam hale do ponte toy dunum chi alang ke Amarjit Bey ko non alang nila ambush ko tum long si guitar ro dun alang ni sanni long si Western classical guitar ke course cepat tang alang ni Calcutta lawan Pongni compete dun si lason pe si atowada thopi bom la sinili ke ladak la si angdeng apan si kimat hachot la pukali same angdeng kak tu ipan si kimat hapan pen labang so studio kang tu jadi dia alang tum dak pen monani tam ju same alang tum an se angdeng kak tu kichali dun long ji apan recommendation same ke long joy ke asi
nili ke matha ke isia aka lingje do think globally act locally also se nili bange yatha da khan matha ke si da pa si sala da pa sa ko international level sa me ko to jun bo hi un polo tante da pende kamatha bangke ang dang bi pang se kamatha lo sa me preference bangke da local we katun si nang ko pada ke cari itu makai pansi kang tur pon bangke kang tung kapur di Ladakh kan se non ke kenaman India de la long same technology music teacher ko de kenan ke Nagaland se bisi kyo mizo tum.com then kasia.com sadu ke do sakar bi tum ke abe pin nang mo anane ne hello bing adim teacher ke club do basi la music da tek pameka lo bolte bang se tum han nang hangji adiman da do okay brand ambassador le ko long chip bolte answer se lo claim to long ko tu makai manta de anso se sponsor kami na ni pen long to po claim kita pan anso se tu somar bang website long pon de to kero paper pig lo nami phan la sona por ke me na chipi do na pot la si non bang ke alang li kaya la mo tame yung sikhan tholo biography tame apen ke charlie ka do ko wit apen alang li kaya long kupuson si la song ding kile dun rok ma tame alang li na sikhan lo la pen non king suit la ke abilong et ke london pen alang li na paklang kon po so pi tande lo pro tante piano ben si alang li tempat anpo non bang ke alang li gitar ile tumpan amning ke hanga teng pen kopi to ile tumpan na par jugam tumne non ne to da nang pan por pi nili ke chari dun guitar lo okay nine tame tumla guitar tan si selam la nili si bertha dan ka chithang na piece Spanish ballad putapu kante romance di amor putapu so piece like bertha adam chithang ko and la bangso music and on la YouTube dong le type ko samela bangso music ke dongi kapre guitarist tum kero tekon asi na tuma ang non ne pining rapi ko Jemesen lo si alum Kecing si ada nilai gitar cari cengke when I was in class 3 class 3 also nilai gitar dan nilai pen angke muda so I don't have my own guitar nilai hang gitar dah be so I used to hire एक तो मजे को पहले गिटार सी
jorong lebot 1-2 months on before. Ini ning hang pe kapolo ya. Ning hang ning hang ko. ko So kapolo. chord ke chali chengke kidip dala hello. Okay. A D E E da wala sabke lasi ke be. Okay, nice. E ta lasi be. Okay. The nona PC class and PC E. Jelasan sih. So ela so people saying ku Charlie bomb masih people ke non la so na ande na le. Nasi non si alam te bangla hello. Pen ni arju pulo. Nasi non nali cari dun bom na so ang deng abangge ko so ang deng alo nali kili dun ke. Nearly 2009 and kan grade 8 an patangalo. Grade 8. 8. Initial ke cheng si ke initial lo. Initial that when grade 1 2 3 4 5 6 7 8 and. 1 ang deng alo la. Grade level ke 8 hello last. 8 and last one. So P ke ATCL ko bangko Associate in Trinity College London. So P ke LTCL bangko Licentiate in Trinity College London. Then last abang ke FTCL Fellowship in Trinity College London. Lalu dek hijau dulu. Lalu dikijun. Okay. Ini pine kamar kadolang mana ni non lang akan tu yang deng dicari dalam ji panhala ke patang tilang pot. Neli non LTCL lah masih plan bom. Plan bom. Okay. Aport anan chat ate. Sabola composers tu ma alam kita tok nako. This is a piece we have to play for about 45 minutes to 1 hour. Straight away concert examiners manggung. And then the material sa kelong sungo. Then sometimes kasi tangkada registration fund it comes around the exam so LTC LKPG fund 45,000 to 50,000 registration. Registration fee. So that tangkada sino tangka factor lo isibage plus number ini bagai materials ta sabu kelong sunchen. Okay. Curo lo non gitar bang galang li ading dia lo nasi lun le dia sita ala kiti mande kerot nasi express dia lo ala mo gede nasi curo lo nasi non dan tu bang dan tu kilo na non pakai piano la dung biko kan lo laga nili tame ning ke hang nai lo nili da charling tumpi da non mati nili da tekela posi puthot na piano alang li pen biar kontupo nampar ju kontupo lale tum puthot arju drum na non alam ni pasi puthot raport itu Ini bangke isi Father of Nation Mahatma Gandhi. Okay. Aning ke dok na ilun no. It's a hymn. Abide with me buat alun. Okay. It's one of his favorite hymns. Mahatma Gandhi kali na itu dia na po aning ke hang nai. Kalau Alam so music tadi. Okay tak. It's really touched my heart. So kita karju ning hang tegang asi itu kami tame ning hang ji businita mathadam na penchini dam tema piano harmuge insam dop titi insam dop la pen especially lagi muni tum
insamuri ahut lakan alun dame insam chin ahut si kian di maximum most of the time kian pon pon ke nasi cumi pilo kado gawe nangli la Sony hormu ki paklang pon te kapot nilitum channel kan dame nangli pan akhiro pi pajero lakan anso se akan tu yang deng kile tum thekje pan dame ana mangno ahiu cumi ha bidun no lakan ladak non than bom student tum an kame nilin ben thora chu nilin chu de thot lo than bom pe me po kusi lakan la tum pan dame nangli akemang de think globally act locally de na sila ang miseno atay me ki ponta na si akan tu ipan itu matha dam lo ponte kai tame imen hang apan cuma tha de ko bang ke tek sia tum long le tum chali tum ning hang lo dang te ikhe pan de tum cekem pontek bo asi tum diat along ke tum ason ke tek tum donang ji la si tum choklim ji si akhiro pipar piglo lapen isi non poda dolo kosi pijo je prang non ong dung tum parents atum ma kichari ni hang tum ke pini mat thata hai je ma komentu apor si admission ki pima lapen komentu si kang ton ma non apor dolang ma avelo ma la kusang ka chini kang tum tum ta to hai asi nami pan achesana apor na pilo ke than je pan Churulo through six life ating nililong ke bang pen lan ko report nili non namat ke admissions ke la pusi dambo then admissions ke anytime open jong si ning hang mane ke chali ji ning hang do pulu tang te then mo fee structure details ke nang tum long ko mo nang wilo do pulu te then that bang mo pulte ke chali long ji non mat ke do ke guitar piano then violin then very soon drums and voice ito may netum las bang so aning kanang bong kipado bonji pan si matabo kasi namin tum sa may arna ma YouTube na hang pilun bong ta may hang kali kay tum sa may music na sa may anso se kipaprang nung tekji laban formally tum training ke long kan anso sa ang ding kang tu chipali dun tekji apan laban tum ke thana tum pan sa may YouTube na hang pilun ta anso se ningat long pen chipadu pen ke than pe may tekji apan laban admissions ke anytime you can come when tum address ke la no Kingswood Music Studio near Baden Memorial Higher Secondary School, Thana Road, Tikro. To langli pen pachini tu le thot lom ku thot komane bang ku jong si aning ke hang lu ke chali aning hang lu pulo tang de non da por dolang admission Martin tum new admissions ke 3,500 then aban admissions at the ke 1,000 then security ke depends on their grades. Ataman grade pin se fee structure ka kapre ka se 1 month security pin so anytime ala security ke refundable ba kali to se me 1 month fee adjust that ji phasa le hala our side Asa kimi tu mana bang ke suri thom la pulo ke de suri thom ra phar suri thom la pharo pho na kimi tu ma men ke chap ji do pulo tang te la ke suri thom ra pharo pho aban tum ke chali bom lang tum ban bang ke discount to ko la tum bang ke discount lo po suri si plus ako 1 month security ke mo alang tum ko so level se do ma kala sa level a fees ko se en chuko okay to non ke ro part pilo apor nang sipi do pot ele tum channel lage chu sik to life pen pini no da nang ka hungri pen nang ni apor nang sipi do theka pot me ning sam pilo choro pilo la pen ele tum karbia khay tum tame ason kaprek activities itum ke do don pen pier the atop anu tame ele tum ta isia message kaprek akhai dum long tame ele tum karbia khay tum tame thek do la tum ta la pen pula bang so ele tum ipachin hizia phan ela Jasemet Kingswood Studio administrator nangli phan tame akero pilo la pen la da studio long chali bong so mar dum patam me nangli tame tham kon te me ko sining ke pen ang chuni tu de thot lo la pen ki bang jilang apor an ba ke ni ke long pen ji ko long nang ya pora ki no pota me akero pilo la pen viewers tu manan kilang do apor te la pen ji tu man tam share konika da te boket Kingswood Music Studio long da amen la bang so episode pot bang na tu on share ka atop anu
ile tum ceron cepak